Şu kürleri de yapalım mı hocam o zaman? Kuru öksürük, böbrek taşı hazır malzemelerimiz Tamam. varken Buyurun sizi bir kez efendim. daha kaldıracağım ama bugün Estağfurullah. biraz fazla kür verelim. Değerli seyircilerimizle paylaşalım. Kuru öksürük inanılmaz yaygın. Bende de vardı, geçen gün hediyeye sordum hatta. Evet. Oradan yola çıkarak hocam Tabii kuru ki öksürüğü yapalım. değerli izleyicilerimizin şunu bilmesi lazım. Yani biz burada bir şey önerdiğimiz zaman ya benim öksürüğüm var, hoca bunu önerdi. Yok, önce doktora gidecek. Mutlaka bir teşhis konulacak. Yani doktor önerisi doğrultusunda hareket etmek esastır. İnatçı öksürüğünüz var, geçmiyor. Hatmi. Bulunmaz bir nimettir hatmi. Burada. Evet, bundan işte bir tutam alıyorsunuz. Evet kızım, anlatır mısın? Ben onu göstereceğim. Ondan önce biz bu böbrek taşı kürünü yapsak çünkü Olur. tuzu kaynaması gerekiyor. Tamam, hemen onu yapalım. Tamam. Kuru öksürüğe geleceğiz. Kuru öksürüğe. Evet, kuru öksürüğe. öksürük için. için. Yarım bardak süt. Evet. İçerisine Çocuklarda geçmeyen kuru öksürük var mesela. Evet. içerisine- 5-6 Evet. atabilirsin şey. Bunu atıyoruz içine, hatmi çiçeğini ve karıştırıyoruz. Evet, Yani 5 dakika. bir taşım kaynaması yeterlidir. Ondan sonra ılımaya bırakıyorsunuz ve yudum yudum içecek. Zaten onu yutamazsınız şeyi. Evet. Dudaklarınızın arasında süzerek içeceksiniz. Günde 2 defa yapın. Evelallah birkaç gün içinde öksürükten eser kalmaz. Onu da bir taşım dedi hocam. Evet. Sanki biraz Bir oldu kere gibi. kaynayacak. Ondan sonra bunu ılıdıktan sonra, hafif ılıdıktan sonra süzüyorsunuz ama hafif ılıması lazım yani. Biz burada göstermek için Elbette. bu şekilde bunu sunmuş olalım. Bu arada inanılmaz yaygın. Bende de vardı, geçen gün hediyeye sordum hatta. Evet. Oradan yola çıkarak hocam Tabii kuru ki öksürüğü yapalım. değerli izleyicilerimizin şunu bilmesi lazım. Yani biz burada bir şey önerdiğimiz zaman ya benim öksürüğüm var, hoca bunu önerdi. Yok, önce doktora gidecek. Mutlaka bir teşhis konulacak. Yani doktor önerisi doğrultusunda hareket etmek esastır. İnatçı öksürüğünüz var, geçmiyor. Hatmi. Bulunmaz bir nimettir hatmi. Burada. Evet, bundan işte bir tutam alıyorsunuz. Evet kızım, anlatır mısın? Ben onu göstereceğim. Ondan önce biz bu böbrek taşı kürünü yapsak çünkü Olur. tuzu kaynaması gerekiyor. Tamam, hemen onu yapalım. Tamam. Kuru öksürüğe geleceğiz. Kuru öksürüğe. Evet, Kuru öksürüğe. öksürük için. için. Yarım bardak süt. Evet. İçerisine Çocuklarda geçmeyen kuru öksürük var mesela. Evet. içerisine- 5-6 Evet. atabilirsin şey. Bunu atıyoruz içine, hatmi çiçeğini ve karıştırıyoruz. Evet, 5 Yani dakika. bir taşım kaynaması yeterlidir. Ondan sonra ılımaya bırakıyorsunuz ve yudum yudum içecek. Zaten onu yutamazsınız şeyi. Evet. Dudaklarınızın arasında süzerek içecek.